Mangaphi amagalizo achile? 6. Lena ibiyi-wind house like because being four house Iqale ngeliphi igadi? Liphi eligala lokho? Yila lipha. And apha ebheki lintoni apha? ibiyi-wind house ligalini lilo lonke. So he knew uba ixesha betshisa leya uba izotshisa yonke le. Yes. And ke ngoku ngale ndlela umlilo ubungayo ubungakhontroleki ingathi ngumlilo lo ubugalelwe mhlawumbi sort of ipetrol because vele yathi dungu. Emva kokuba kuqale kwelala kwavele kwathi dungu konke ke ngoku kuthi so ubungakhontroleki watshisa ke nalapha kule room main bedroom lena because first toilet pipe bamanzi le toilet. Definitely ikhona into beyifakile. Yes. Definitely because I mean Ayikwazi kuba kuthi ucontrol. ya kube lo hlobo. Vele wamqhulu ngexesha elinye umlilo at once. Okay. Awuphila. Nilwela ntoni? Kunini lapha sihlele? Idolise ndizawukha. Alisafuna si. Anikhanga amazi kuyabalefana ngamanzi. Kuyabalefana. Phinda ngombe. Okay solo. Ndikhazi bakandakaphi ndiphangela izo. Ukhe wedwa lapha namhlanje kusenda. Bendikhanga kusenda. Awuzokhakela. Ndizawukha. Awukho. Ndizawukha. Ayikho ke leyo. Ndizawukha ikhona. Ayikho. Ndizawukha. Alobu uyabiza into. Ndizawukha. Andubiza ayizuza tu. Hambe. Ndizawukha ubethwa nguwe. Awuzokhakela. Hayi bethu. Ndizawukha. Ewe, awunyeke. Ndizawukha. Ewe. Bet. Front bet. Yes, phinda again. Awuzokha lapha. Ndizawukha. Uzobona. Awuzokha lapha. Ndizakukhamazela. Ndizakukhamazela. Ayikho le nto. Ndizakukha. Ngikela sitshintsha le next time. Ngikela sitshintsha le next time. Akunto zakho. Cela mntana. Anthile umgcwane yonke into le. Uzobona. Uzobona. Uzophuma la. Uzoyenza. Uzoyenzani? Uzoyenza. Yes, take her there. Nangu lo mlilo sindlu ngoku sindlu. Phambi kwethu sinala sisi ebe-leader imatch yalapha eQobus. iQobus ke iyaziwa ezinompumelelo understand but abantu abaninzi bayazi eziQobus. Ebe-leader la match apparently izolo after we made this statement uba hey we need uba simjonge usisi lona ya understand kwenzeka exactly laa nto besiyitshoyo because ii-foreigners apha zininzi kakhulu kodlula ii-South Africans apha enoQobus. If uyabona phaa ngaphesha ngamagali nalapha eyadini most of it ilantika ke ii-houses zalapha you've got i-RDP structure extendiweyo or forum house extendiweyo and the majority yabo ngenxa yedemand of ilantika indawo ohlala
it's a business urentisa around bona around space because there is a demand kukufutshane to a town kukufutshane to izindawo zosebenza. So i-foreigners ngena lo hlobo ziqeshe apha eback kubo, and naye ke apho sisiwama apha around yena beqeshisile. Ngokuva kwethu ke with i-sources zethu zithi after wenzela March your sister came and bazoxelela i-foreigners ezilapha ngaphakathi uba hey man sisiwami ulidisha this le protest izoba unfair for uba kubonwe kukho ekubene besithi mabahambe yena kubonwe kukho i-foreigners ezihlala pha kuye. Then one of i-tenant yabo ke engubhuti yilena ilidishele uba sizoba lapha today etshintshe imeko yophila kwalapha. Yaqala yathi exesha ihambayo ithuthile kuba yathi exesha ihambayo yatshisa, but i-details soziva kakuhle sisiwam apha kusisi namhlanje. Sisiwam kazi introduce man, sorry nge-introduction endel flow. Yes. Igama lam ndingu-Azola Mrhano, ndihlala apha eNompumelelo 57027 eRobert Sobukwe Street, Nompumelelo ke iQobasi. Apha kukwamakazi wam sihlala apha ke. What happened on the day before yesterday after the march from i-resolutions zabahlali abathe banika i-foreigners 7 days ukuba zivacate apha ekuhlaleni because of indlela abasiphethe ngayo. Remember there's an incident a week ago ye-female eye ya-abuswa physically yi-foreigner, illegal foreigner. So wasuthusa ke la moya because if uyakhumbula in the entire Eastern Cape okanye in the entire South Africa sine crisis ye-females eziye zonzakaliswe zibulawe. So we were preventing ukuba siyophiketha ecourt ngomuntu ongasekhoyo. Ewe kona emotion yokuba mabahambe biselikhona but ityhalwe kakhulu sisehlo esiyesenzeka kwifamily lapha ekuhlaleni. And then on Friday we went to the police station to alert the police ukubana there will be a peaceful march, asking ukuba bangaba khona nabo just to see bazonke izinto zi right, ngoba inhloso yethu ayikokubahlukumeza ababantu but ukubacela babasinike ispace emhlabeni wethu, ngoba asisenazi businesses. Umzekelo apha ekhaya yayikade kukhona ibusiness apha ekhaya ayisekho because of the foreigners. So bavala nje space and ngokuba violent towards us. So umakazi wam ke uthe mna andikwazi ukuthi sithathe isigqibo singabahlali ndiphinde ndibe kanti ndijikela umntana wam, ngoba ngokwakwaXhosa umntana kadadewenu ngumntana wakho, olidisha this march ndibe against yayo. Wamxelela umfana ba ucela athi efika uSunday akasekho apha eyadini. Lo mfana une 2 months engasarenti apha endlini. Izolo ke uye wasend message lo mfana pha kumakazi ba ucela amnike up until month end, wathi makazi andizokwazi because ndizabe ndisophula umthetho ubunikeziwe ngabahlali and andikwazi mna ndiyi-individual ndijikele umthetho wabahlali nam ndibe ndifilisha the pain abahlali abayifilayo. You would understand ke bhuti mhlambi abahlali nabo okanye ababukeli bayayazi imeko esikuya apha eNompumelelo. Sine crisis yezitishi ezigqabhukayo apha now and again, and when we complain kwamasipala bayatsho basi overpopulated apha area yethu. Sine crisis yamanzi, la manzi athi ngoku xa eqala uphuma i-foreigners zicinga into yobana zinamalungelo kunathi. There was a case opened against Alex lowa onzakalise uZanele, but siye safumanisa into yobana naye uphinde wanika ilungelo yi-justice system yethu yalapha eMzantsi Afrika ngokumenzela i-protection order, ngoku inguye umaphuli mthetho pha ecourt. Sahamba ke sayodibana nomastishi kwathi sacaciselwa ke phayana uba into ebangela uba linqunyaniswe latyalo okanye lirhoxiswe into yokuba bekuthiwe yi-common assault. Nevertheless, I say common assault because there's a video and also there is J88 esuka kugqirha, so bazayitshintsha ibe assault GBH. But sitheke meanwhile nisenza yonke lo process yenu asimfuni apha emphakathini wethu. So uye wahamba yena there and there. Lona yena he decided into yobana xa egxothwa makashiye emoshile njengoba nibona apha there were 6 shacks. Apha mabini arentisayo, amanye ahlala thina family. So ngoku sishiyeke sithina abantwana ngoba ezi zindlu siye siziprovide ngurhulumente zineeroom ezimbini zolala which is zezabazali ngaphakathi. Thina kunyanzeleka into yobana siphumele ngaphandle sizohlala apha emakhaya. Family members ezihlala apha ngaphakathi, and
Just briefly siswam zindoni enisheke nazo zindoni enizilahlekelweyo nini? Silahlekelwe into yonke dad, impahla yonke nefurniture. Iwescam nake kuko sithathu ngonditshe. Asinazo ezinye siphelele kwezi sizimeleyo. Nje yonke into. Abantwana bayanga esikolweni uniform. Yonke into biphansi ekhaya. I know for a fact usisi organizer there's gonna be meeting on Sunday. And abantu mhlambi bayabona ke nangeziqu ezilapha kuni. I understand. Would you take donations xa abantu besiza on Sunday baniphathele ezo nto banazo for uba at least ikhabe dityaniswa noko unganxibi into eyi-one oko? Utata singavuya kakhulu. So niba ngaphi bayi-6 la magala atshileyo phaa? So umntu ngamnye benegali lakhe apha kulo. And benihlala kanjani siswam? Mhlawumbi bangaphi pha elantini egaleni mhlawumbi umntu kwelo gala? Ndibona omnye unomntana ndibona abantwana abayi-2. Oyi-first born yam bizihlalela kweli lisenext kwethu. Qha edibene onke ke. Edibene. Okay. So donations zempahla kunye nezinye izinto ningazithatha nento zopheka nento zonxiba abahlali be-BCM abangayisebenzisiyo izinto like i-appliances bangaza nazo kula march on Sunday. Okay. Nani bhuti nani nipha? Ngumyeni. Ngumyeni nakho lo ubhuti yena naye. Nawe mkhulu ulahleke kwanto. Uphelele kwi-uniform la enxibileyo. Sure. Bephangele besiphangele. And lo mfana lona ibe ngumuntu onjani yena lo uzothi abuye azotshisa cause ususpecta ingathi ibikhona i-salary into into egalelweyo for uba khawuleze ukutshe msinyane, understand. So ngumuntu onjani, ngumuntu one-grudge elo hlobo for uba anganitshisela indlu eyazi uba kuzomoshakelwa nani nonke okanye ebecapukela kwale nto uba nimkhuphayo ninonke? Yesothukile ngoba ebethela mfana bebenikwe inotice ngumama bamabahambe ekubeni babe bengasarenti for 2 months. So ke kwathi umama mabangarenti mabaphume. So sothukile ke ngoku xa kusitsha ke ngoku uqala umlilo phaa kweligale lakhe because umlilo uqale phaa kwela gale lakhe. So asimazi yabe exesha eqalayo kwela gale lakhe wabe yena sezithathile zakhe impahla. Yeah, okay. No, Masithembe manibosisi nani bobhuti uba abahlali cause kwayizolo there were people ebebawela udonate. I think usisi sithumelela ilandela i-accounts zakhe then sibone uba yintoni enokwenziwa ngabahlali in general. Enkosini masixolise mani ngale meko nikuyo. Enkosi. Mzomnyama ndizocela kuni isupport siclaime ilizwe lethu back from the foreigners, sikhusele i-brothers ne-sisters zethu from drugs eziziswa ngabantu bangaphandle, sikhusele umhlaba wethu wokhokho bethu ngoba asinayo thina enye indawo yokuya. Ndiyacela ndiyabongoza ukuba siphumeni sonke ngobuninzi bethu sizogqibezela umsebenzi besele siwuqalile ngoba i7 days iyaphela ngecawa lesiya kuyo yokuba i-foreigners zibe kanti ziselapha kumphakathi wethu. Siyacela wonke umuntu at 10 AM sibe kanti sidibana kwi-entrance phaa phezulu xa ungena apha eQobus. Ubuza ukhwela iteksi ezizeQobus phanga kwaBoxer omdala zikhona i-Avanza eziphayana siyakhwelwa phaa iteksi ukuza ngapha. Inamba yam ngu-078 790 3903. Bakhona ke nabantu endisebenzisana nabo, zikhona nee-groups ze-March to March, East London March ezikhoyo. Ndiyacela ndiyabongoza nizosapota bonke abantu aba-around East London, King Williamstown nabanye ke abangekho around mhlawumbi East London abazawuthi bayibone le video. Ndicela isapoti yenu kangangoko. I-Eastern Cape at large bantu bonke baze bazosapota Dutywa, Mthatha, Tsomo, Tsolo. Ndicela nize nizosapota kule march ngoba apha kuyacaca uba sisempini, kodwa ke ndithembisa into yokubana andizoyishiya esithubeni because iinkokheli zethu zakudala they fought up until they died, abanye up until they won the victory, abanye nako sikhululekile ngoku. Singakwazi ukukhululeka only if sibambene ubunye ngamandla. Sishiyeke ke kunjena ke apha ngaphandle nendlu if niyabona i-affected ngaphakathi ngaphezulu amazinki kuzofuneka esuswe onke because abahlali ngenxa yoba i-fire brigade ikhange ikhawuleze ifike baye banyanzeleke uba bakhwele ngaphezulu.
bathuthe amanzi benikelana, so iye yashukuma irufu lena. So ngolu hlobo ke ba akukho nto ikwazileyo ukhupheka tu apha ngaphandle. There were washing machines apha, there were bedroom suites, each room ibe ne-bedroom suite, ine-wardrobe, inempahla yokunxiba, kukho ii-laptops zethu ezilapha ngaphakathi, kukho ii-documents like IDs ezilapha ezitshe apha ngaphakathi. We are asking for i-justice ke bhuti wam. Afikile ke amapolisa from Pond Bay apha, uSergeant Maya nomcuphi ongumcindeli balisenemi yakhe, namhlanje besitsho ba bavile ukuba kukho esi sehlo but bayacela ifamily ihambe iyovula icase. Also apha before yonke le nto iqale bhuti wam, izolo around about 10 ngosine-interviews zala match yaSunday with different media ke amaphepha, i-TV stations. Ndifumene i-text apha, threatening text ezibhalwe in i-group ye-community. Ezi text zine-emoji yomlilo. I would show them. Zine-emojis zomlilo. Zawugqiba after ezi emojis there's my name Azola, there's a second name yomfana bendincedisana naye to organize imatch lena walapha ekuhlalweni kufakwe isename yakhe onguntenteni, ogqiba yathi egqibeleni nabanye abakhokele lento. The next text ithi ndiyanilumkisa ke ngoba aba bantu lamakwerekwere itsho le message azawuzilwela. So mna as ukhansila weward ndiyanilumkisa. Ezi text ke zisuka kukhansila, ezi text zeza kusasa izolo njengoba kusitsha nje emva kwemini. Impendulo yam ke mna after kutshila apha endlini, I sent i-text phakla group ebezibhala kuyo ndathi I think ke ideclareshekile okanye laa nto ubuyithethile ifezekisekile because nyhani kutshile indeed ekhaya. Ukhansilo lapha ngumXabeni. Yes. And untenteni ngulo we-AFF. Yes, ngulo mfana bendincedisana naye apha to organize the match. Lo mhlophe phofu. No, ayinguye. Okay. No, ayinguye. Ngumfana ongumntu omtsha olitshantliziyo njengam esiye sincedisane in most cases noba kukho i-GBV noba kukho izinto esingekho satisfied ngazo apha ekuhlaleni. Mna ke yona nto iye yandiphakamisa bhuti wam, ndiyifounder ye-Bright Light Wellness Foundation, yona ejongene ne-gender-based violence against children and women and boy child. Two, le organization yam incedisana nabantwana into drugs to rescue them. So I had to stand firm ndilwela aba bantwana ukuba baphume kwezi drugs ezingatshaywayo ngaba bantu basemzini abazozithengisela abantwana bakuthi, because if uyaqaphela apha bhuti wam kuyishop nje inoba nawe ngokungenayo apha esitratweni ubone 6 or 7 shops in one street, that means akukho, it's not normal. Bayayazi bona ukuba what is behind the shops. Yeah. Yes. Yeah. And siswam, I'm just interested kule nto yoba ukhansila plus nabahlali bakhuphe i-threatening ilandeya messages emveni kokutshe. A question is uba emveni bakutshile ukhansila uzile kuwo? No, akazanga. I-messages ezi ziphuma kukhansila yedwa, not nabahlali. Ukhansila lo bethetha lana? Yes, ukhansila othumela ezi messages. Okay. Akakhangaze. Instead usathetha egroupini even this morning because after i-reply yam uthe kufanele uba ezi zinto asizenzi ngale ndlela sizenza ngayo, we consult first. Ndibuza uba yeyiphi le nto siyenzileyo illegally because akhange kubethwe shop up. We made it a point that akubethwa ne-foreign esidibana nayo endleleni, but we alert them into yobana on Sunday asiyecela nibe kanti nesekho apha i-7 days yenu iyaphela Sunday. And also sitshilo into yokokubana sizawubiza imeeting yabahlali. Namhlanje bekufanele uba si-organizer ukuba sibiza imeeting yabahlali silawutheyile ukwenzela uba abantu ababhodisileyo ababantu bangaphandle bazi-foreigners baxelelwe into yokuba kukho into ekumila kunjeni. Ngoku abantu besesibanikile ngabantu aba bane-shops amaphepha, so bona aba bantu barentisileyo siyazile into yobana yi-right yabo ukuba siba alerte even though nabo be-affected yile nto yezi-foreigners in our community. Questions siswam, yonke le nto lena itrigarishwe kubethwa kwalaa mntu emanzini. Yes. Councillor, ikhona into i-comment ayithethileyo because the march, initial thing about the march, it was ukhalazela ulandika uhlukunyezwa kala mama. Ikhona into ayithethile xesha kwakwenzeke laa nto? Wafika ngalamini siphayana
ngalaa mini sasisiya epolice station. He went to the police station with us and then he came back sihamba namapolisa. Ngoku sithetha noMastishi phaa singabahlali, he is there. Sayotsho phaa kulaa mzi wemka ke ngoku wathi uleqa i-memorial service ibisehulweni. Thina samanage into yobana masiyilinde the process yoba kukhutshwe yonke impahla yalaa mntu ahanjiswe apha ekuhlaleni. Uyandothusa ke ngoku into yobana makajike, and also ii-shops ezi zonke besizivalile sisithi kule 7 days senzela siyayazi mosiba abazuvele bathi vumbululu bapakishe izinto at once, so we're giving them enough time ukuba bakwazi uqokelela ezi zinto zabo bahambe kungaluthishwa zinto zabo bazifumane izinto zabo ziphelele. Then yena ii-shops sithe xa sisiya ke ngoku izolo siyobuza bayibonini kwangubani ngoku imvume yovula ii-shops eziyi-2 mna that I personally went to bathe bakhululelwe ngukhansile bamabavule. Willingness ye-landlords eniyeke naya kuzo mhlawumbi beke nathetha nazo zi-willing let her go off le mali bebeyifumana, or zi-willing ususa abo bantu bokufika balapha. Not only angabantu bokufika balapha, uyofumanisa uba there are South Africans ezirentayo ezisebenza kwalapha kufutshane eziyinidayo le ndawo, not necessarily uba ibhizinesi zomka, but there will be abantu abazoshiyeka abazohlala apha. Zithini landlords zayo? Most of the landlords, even this morning, I think there were 6 people that came besiva esi sehlo besithi thina sibaxelele nabethu abantu after sibone yonke lento yenzeke kuwenu asikwazi uthengisa umuntu omnyama for ukuba sithi sibenefit imali leyo nathi ngenye imini xa isenzeka kuthi kuzawufuneka mhlawumbi nani ningenelele babe besithi bona bayabakhupha as in today bona ezindlini zabo. Abanye ke bhuti wam i-most yabantu besimatsha nabo ngabantu abathi sinawo nathi ama-foreigners eziyadini zethu and we are willing to let them go because ipain eviwa ngomnye umzali yipain eviwa ngomnye umzali. Remember thina sihlala nee-brothers zethu siyazibona ziyabethwa apha ekuhlaleni. I-brother mos ngumntu ongumelwane, so siyazibona ziyabethwa because bayamosha bayaba and ba-at risk because baba nakwiifarmers ezi-around apha, uyayibona. And ke ngoku baphelelisela nabanye abantu ngemisebenzi because bayaba xa befuna ezi drugs ngoba they don't afford le nto idibenisele nezi drugs. Ifuneke ngoku babe izinto zabantu bayozithengisa okanye bayokwenza i-exchange mhlawumbi kule ndawo ithengisa i-drugs umntu asise ifowuni yomntu for ufumana i-drug for his own benefit, and le nto yenziwa nangabantwana abangamantombazana. So le nto siyenzayo apha ayonto irongo qha kuyacaca into yobana abantu whom are benefiting from these foreigners bazama ukubaprotector ngazo zonke iindlela, but we are not going to stop. Ndisitsho nje ndiva buhlungu xa kunjena ekhaya, but I am not going to stop because le impi yokuba kulweli lizwe it's from ootatomkhulu bethu and it was not easy. That's why kuthiwa si-struggle. So le into I think it's making more effort kum ukuba thini mandilwe nyani because these people are fighting ngale ndlela benza ngayo. Andilwi ukuba ndisilwa kuba ndizanophobic, but we are claiming our space and our land back, and ke ngoku thina we are the future of the country, therefore we can't sit back. Abazali bethu bona the fault into yobana masikhululeke. Now sizibona sicinezeleka and we are seeing that these people they want to take our space, and ngale ndlela benza ngayo basikhuphela ngaphandle ilizweni lethu. Siswam manibulele man with uqina kwakho oqala. I think mhlambi ben prophet kwa izolo ndiyenzele into sithi this we need to protect this woman. You understand how strong you are, and even after kwenzeke le nto because omnye umuntu after kwenzeke le into yenzeke kuwe apha endlini ebezobuya umva athi andiyayeka le nto lena, and having the family bold olhlobo umakazi wakho naye othi ndifaphafa khona umntanam, and we have abantu kwi-community after we posted leya into enye i-video ndiyenze I think noba uyamazi umvuzo ne. Yeah, ndiyenze after ndifumene i-call from umvuzo sithi hey itshile ilandika indlu yalo sisindathi xa ndiyijonga ndaphakama nxiba igawuni nam ndathi let me do something, and it's got about 20,000 views abantu abakomentayo abantu abayibukeleyo ilandi video leya. So most yababantu they want to support you, and most yababantu they want to not only ngothetha, they want accounts zakho. So if you can allow us mhlambi ilandian i-account that olandikayo si-display khona so people bakwazi ubeka khona. And now mhlambi omnye umuntu ke uzothi moving on cause abantu bathi ezinto ezi most ya ezinye communities zenza phakathi evekini
abantu abaphangelayo they are terrorized, baphethwe kakubi emsebenzini, imisebenzi yabo ithathwa zii-foreigners. They want to be involved. Bayacela uba ezilandike ngaske nizixele in time okokuqala, and niphinde kwakhona zenziwe nge-weekend. Kamani lena yeni beniyenze nge-weekend. I think the apho ifeyila khona it's in time. So this Sunday i-7 days yaphela. What will happen? Kamandi nguyi-organizer kule Sunday. Tell abantu oba kwezokwenzeka ntoni na. Are you still prepared to continue? Uyabafuna abantu abasuka eMdantsane. I know there was abantu bebethe ba-organize ukuza apha namhlanje, but I think it was poorly organized. Question oba on Sunday uthini ngayo Sunday? Sunday siyaqhuba bhodwa. Siyaqhuba. Akukho nto izasimisa. Sunday siya kubo siyothi besithe kuni phumani in 7 days. Then ngoku asinayo laa nto yokuba sibalinde ngoba sibanikile ixesha, and this thing was written in black and white. So ngolcawa siyabakhupha in our community. Today sizawuzama kangangoko basilawutheyile sicele i-meeting yabantu ke ngoku abazi-house owners, siyobaxelela into yobana sicela baxelela abantu babo uba by Sunday kufanele uba abasekho apha ngaphakathi ekuhlaleni. So moving forward siyaqhuba Sunday. Now I'm thinking, if you are a landlord ufike indlu yakho ngenxa yoba you didn't heed or you didn't heed to the call eyenziwa ngabahlali uba siyabakhupha, and wena you still or afika uSunday usene-foreigners ezisahleli apha kuwe, umsindo wabantu xa kusenzeka into ezilolu hlobo, you understand, whereby you were given i-warning in time. So i-landlord they need uba start protecting i-property zabo. Yes, i-call eyenziwa ngabahlali uba we need aba bantu ubarendisayo out, and wena should uba ke ngoku upersiste uhlalisa abantu ekuthiwa bafuna community,